Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Belén. Espero que se encuentren súper bien, mami chulas, y vamos a empezar con un nuevo video. Antes que nada vamos a cambiarnos las botas porque nos vamos a ensuciar. Estas son todoterreno, así que acompáñenme. No. ¿Cómo que dices? Y bueno, chicas, teníamos tantos planes que hacer hoy. Acabar el pisito que queremos allá. De hecho, mi esposo está aquí en la sala limpiando, pero como ven, el agua ya se viene. Por lo mientras, mis hijitos se armaron aquí una fogatita improvisada para estar aquí un ratito en el calor, porque el frío sí ya se empezó a sentir. De hecho, estamos aquí muy cerca de un volcán y pues sí ya se siente el frío. En lo que yo estoy aquí donde como aquí no llueve, aquí arribita hay un techito, me voy a poner aquí a limpiar la camita de mi perrita de Vamos acá abajo, Bueno, aquí ya se la había sacudido, se la lavó muy bien para quitarle sus pelitos. Después nos pedimos unas maruchas para estar acompañando con unos chetitos porque sí siento un montón de frío. Y bueno, a la semana siguiente ya pudimos ir a echar el piso, por fin se nos hizo. Lo que pasa que ahí donde estamos queriendo echar el piso se hace una laguna enorme cuando llueve. Por eso es que también tuvimos que vender la vaca con el dolor de nuestro corazón porque se super inundaba y ya no teníamos dónde echarla. Y aquí como ven pues vamos echándole. Yo estoy echando los viajes de arena en lo que mi esposo está haciendo otra revoltura y así nos estamos turnando. Y bueno, mami chulas, estamos haciendo las cosas como un poco sabemos, un poco aprendimos. Cabe recalcar que nosotros no somos albañiles, no sabemos cosas de albañilería, pero pues aquí estamos echando este pisito a como sabemos. Estas abritas también las levantamos nosotros, también a como fuimos viendo, como fuimos sabiendo. Y ahí el albañil nos sugirió hacer eso, echar otra capa de cemento para que ya no se hiciera ahí la laguna. Porque ahí donde queremos echar el piso, ahí teníamos nuestra vaca, pero se inundaba horrible, chicas. Así que por eso, con el dolor de nuestro corazón, decidimos venderlo. ¿Cómo se llama tu pato? Se llama Dino. ¿Dino? Órale. Ven. Es que aún todavía no agarran confianza porque apenas ayer se los regalaron a mi esposo ahí en su trabajo, ahí donde yo lavaba. Ahí se los regalaron. ¿Cómo se llama tu pato, hija? Pati. Qué bonita Pati. No, Loba. No. Loba. No, Loba. ¿Cómo se llama tu patito, Josué? Se llama Chapulín Colorado. Saluden con sus patitos.
pacho, mi lobita? ¿Qué pacho? En lo que mi esposo estaba echando el cemento, yo me puse a barrer aquí a los animales. Ya saqué igual la popó y ahí en estos de agüita. Acá donde se duermen trato de no mojar porque ahorita se van a meter y va a estar bien mojado. Aquí les voy a llenar más de alimento porque ya no tienen. Y acá donde hacen sus necesidades pues ya quedó limpiecito. Y ahorita vamos a ver qué más vamos a hacer. Vamos a hacer otra mezcla. Aquí ya hicimos como una canaletita para que el agua salga para afuera, porque acá la vueltita está una coladera, así que queremos que el agua pues se vaya para allá. Y acompáñenos, chicas. Espero que no se estén aburriendo.